Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Le Dokter Navin Ramgoolam finn pret serman antan ki nouvo Premie Minis dan State House. Dan enn deklarasion alapres, Dokter Navin Ramgoolam dir ki li pou fer Moris vinn enn pei kot lapopilasion pou viv bien. Sekreter Deta amerikin finn felisit nouvo gouvernman swit a eleksion zeneral. Antony Blinken dir Lamerik inpasian pou travay avek nouvo Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam. Prezidan Sesel finn osi felisit nouvo Premie Minis Moris. Trwa zour apre eleksion, bann kolektivite lokal pe deza koumans tir bann oriflam ek bann bandrol. Lobzektif se ofer enn peizaz ek enn lanvironnman prop. Ek nouvel deor dan Lamerik, Prezidan Donald Trump finn nom Elon Musk pou zer enn nouvo departman ki viz a kree enn gouvernman plis efikas. Le Dokter Navin Ramgoolam finn pret serman antan ki Premie Minis de la Repiblik de Moris azordi dan State House. Tou bann lider de Lalians di Sanzman, Paul Bérenger, Richard Duval ek Ashok Subron ti prezan, ek osi plizier personalite. Se katriem fwa dan so long karyer politik de 33 an ki le Dokter Navin Ramgoolam finn pret serman antan ki sef di gouvernman. A la State House a Redwi, se merkredi 13 novam 2024, a 4 er tanto, ti ena seremoni prestasion serman Dokter Navin Ramgoolam antan ki Premie Minis de la Repiblik de Moris. Sa fer swit a so viktwar de Lalians di Sanzman a bann eleksion dimans dernie. Dokter Navin Ramgoolam ti akonpagne de so madam, Veena Ramgoolam. Laseremoni ti fer devan Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun. Laparti ofisiel finn koumanse par lim nasional. Apre sa, ti ena prestasion serman Dokter Navin Ramgoolam antan ki sef gouvernman morisien, konformeman a bann seksion 59(1) ek 3 de la Konstitision. I, Dr. Navinchandra Ramgoolam, GCSK FRCP, do solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance to Mauritius according to law. I, Dr. Navinchandra Ramgoolam, GCSK FRCP, being appointed Prime Minister, do solemnly affirm that I will, to the best of my judgment, at all times when so required, freely give my counsel and advice to the President or any other person for the time being lawfully performing the functions of that office, for the good management of the public affairs of Mauritius. And I do further solemnly affirm that I will not on any account, at any time whatsoever, disclose the counsel, advice, opinion, or vote of any particular minister, and that I will not, except with the authority of the Cabinet, and to such extent as may be required for the good management of the affairs of Mauritius, directly or indirectly, reveal the business or proceedings of the Prime Minister or any other matter coming to my knowledge in my capacity as such, and that in all things I will be a true and faithful Prime Minister. Se la katriem fwa de so karyer politik ki Dokter Navin Ramgoolam finn pret serman antan ki Premie Minis de Moris. Apre seremoni prestasion de serman, Premie Minis, le Dokter Navin Ramgoolam, finn reponn a bann kestion lapres. Le Dokter Navin Ramgoolam finn revinn lor viktwar ekrazant Lalians di Sanzman dan eleksion. Le Dokter Navin Ramgoolam finn souligne ki so gouvernman pa pou fer okenn politik de vanzans, me ki lalwa pou bizin swiv so kour. Premie Minis finn osi dir ki li pou fer Moris vinn enn pei kot lapopilasion pou viv bien. Dabor, mo le remersie tou bann dimoun ki'nn vot pou sanzman. Sete, nou'nn vote ek enn laraz. Nou'nn santi dan bann kongre, miting, port-a-port, sa pe vini. Me nou pa ti atann sa lekar ki pou ena la. E sa pou zot ki mo la. Mo mision, se fer sir ki Moris aster vinn enn pei kot li pou vinn bon viv, aret dimoun espionn lor dimoun, et cetera. Mo pa le krwar dan bann leta aster la. Me nou le transform sa pei la. E seki mo ena lintansion fer avek mo lekip, avek kamarad Paul Bérenger, Richard Duval, Ashok Subron e leres, se sa ki nou pou fer. Nou gagn loportinite. Dimoun, sa kominion ki ena ant nou ek lepep la, se inkrwayab. Se poukwa nou vinn enn viktwar extraordiner. Donk, se sa nou mision. Nou ena lintansion gard tou mo langazman ki mo'nn pran. Pa pou dir se pa X, Y, Z, e fer sir, asire ki nou ena enn vre riptir avek le sistem e ki Moris kapav anfin sorti dan sa lanfer kot li ti ete la. Misie le Premie Minis, kan konsey de minis, kan kabine minis? Nou ankor pou gete la, parski pou fek pret serman. La, nou pou koumans. Sa semenn la, mo pa kapav dir, mo pa kapav dir, non, mo pa kapav dir. Misie le Premie Minis, e demin, konferans de presse de l'Alliance du Changement. Nou ena enn reynion avek tou bann depite, le 60, e nou a koz ek lapres enn tigit. Petet enn pwin de pres. Pou et rapele, ou ena enn time frame? Pardon? Ou ena enn time frame kan parlman? Non, non, pran touzour one step at a time. Ou bizin dabor form ou gouvernman, lerla ou... Ena boukou zafer pe dir koumsa konsernan rann kont, bann dimoun ki dan latet bann institision, ki lot kote, et cetera. Eski ou ankor touzour, se touzour ou lazanda pou bann... Non, nou pena okenn lintansion fer enn politik de vanzans, me lalwa pou swiv so kour, seki inn abize bizin vinn reponn, sa ki nou dir. PM, pena komiser de polis la, ou nom enn komiser de polis? Ena deza enn acting komiser de polis, wi. Pravind Jugnauth finn felisit ou? Wi. Ah bon, ankor? Yer. PM, kouma ou santi ou sorti, ou pou fer sa? Mwa, mo esper ki dimoun aprann ki vedir kan ou tonbe, releve, kontigne lite. E boukou dimoun ti write me off, hein, mo kapav dir ou. Ki lefet ki pa pou ena lopozision, ena sa, boukou dimoun... Pou ena, gras a nou sistem ki leper fondater ti mete, sa ka leres ou pou ena kat manm de lopozision. Bon, de ladan pou Rodrig, e de Rodrig, me pou ena de manm de lopozision. Dokter Navin Ramgoolam inkarn enn de bann personalite ki plis markant dan laklas politik dan Moris. Apre enn deseni dabsans dan parlman, li finn fer enn retour retantisan dan sa eleksion la. A 77 an, li pe vinn rekonkerir konfians de bann elekter, prouvan ki so plas lor lasenn politik pe kontigne. Enn retour trionfal malgre bann eprev, Dokter Navin Ramgoolam res enn dimoun inkontournab dan politik isi dan Moris. Né le 14 juillet 1947 à Port-Louis, Docteur Navin Ramgoolam, se garson Sir Seewoosagur Ramgoolam, le héros et père de l'indépendance de l'île Maurice. I therefore declare elected to serve as members of the National Assembly for the said constituency of Pamplemousses and Triolet. First, Ramgoolam Navinchandra. À 47 ans, li vinn Premier ministre en 1995 à la tête du Parti travailliste. Li okip pos lider lopozision de 2000 à 2005. Li retourn o pouvwar an 2005 kan li ranport bann eleksion lezislativ. Diran so segon manda de 2005 a 2014, li kontigne met an ev bann politik ekonomik ek sosial ki pou mintenir stabilite pei. Apar so bann sikse elektoral, Dokter Navin Ramgoolam inn touzour kapav inplik li aktivman dan ladiplomasi internasional. Toutoulon de so karyer, li noue bann relasion stratezik avek bann pwisans mondial ek bann organizasion internasional. Avan ki li lans li an politik, Dokter Navin Ramgoolam inn swiv enn parkour akademik ek inn gagn enn diplom de medsinn a Liniversite de Londres avan ki li spesializ li an sians sosial e an ekonomi. Li inn osi fer bann etid de drwa. A laz de 77 an, le Dokter Navin Ramgoolam inn diriz kanpagn elektoral 2024 ki inn debous lor enn viktwar san apel de l'Alliance du Changement. Lamerik pe felisit bann Morisien pou sa eleksion la ek osi gouvernman ki finn nouvelman eli. Se seki finn indike dan enn kominike ki finn emet yer par sekreter deta amerikin Antony Blinken. Finn souligne ki Lamerik inpasian pou koumans travay avek nouvo Premie Minis. Dokter Navin Ramgoolam finn osi resevwar bann mesaz felisitasion de lapar Prezidan Sesel. Dan so kominike de pres, sekreter deta amerikin Antony Blinken finn felisit lepep Moris pou so latasman a prosesis demokratik ek gouvernman ki finn fek eli pou so viktwar elektoral. Li dir ki Lamerik inpasian pou travay avek nouvo Premie Minis, Dr Navin Ramgoolam, pou ranfors bann lien bilateral. Antony Blinken azoute ki avek elarzisman nou partenarya ek aprofondisman nou kooperasion, nou kapav promouvwar demokrasi, krwasans ekonomik ek sekirite rezional dan lintere toulede pei. Prezidan Sesel Wavel Ramkalawan, de so kote, finn avoy enn mesaz felisitasion a nouvo Premie Minis, Dr Navin Ramgoolam. Li dir ki sa manda la temwagn konfians lepep Moris a Dr Navin Ramgoolam ek dan so vizion pou enn lavenir prosper. Wavel Ramkalawan finn soulign bann bon relasion ki ena ant Moris ek Sesel depi etablisman bann lien diplomatik an 1988. Prezidan Sesel finn fini so mesaz ek finn swet boukou sikse a Dr Navin Ramgoolam dan so bann nouvo responsabilite. Dr Arvind Boolell finn soumet so demision antan ki lider de lopozision azordi. Prezidan de la Repiblik Prithviraj Singh Roopun pou nom prosennman enn nouvo lider lopozision konformeman a lartik 73 de la Konstitision. Anou fer enn pwin lor meteo, enn pertirbasion tropikal pe evolie dan larezion. Sa pertirbasion la pou probableman nome demin. Stasion meteo Vacoas finn emet azordi enn biltin konsernan so evolision pou sink prosin zour. Sa pertirbasion tropikal la pou inflians letan dan Rodrig apartir sa dimans la ek Moris apartir zedi 21 novam. Anou fer lepwin. Dan trwa prosin zour, pertirbasion tropikal pou intensifie. Li pou koumans inflians letan dan Rodrig apartir dimans. Letan pou vinn plivie ek vante avek bann rafal ki kapav atenn 90 kilomet par er. An rezon so deplasman probab ver sid-wes, sa pertirbasion tropikal la pou rapros li de Moris ek pou inflians letan kot nou apartir zedi 21 novam. Depi yer deza, nou ena enn pertirbasion tropikal ki pe evolie o sid-es de Diego Garcia diran se dernie 6 er. Donk, li pe bouz plito lantman ver lwes, sid-wes. Donk, la, li bon osi nou fer mansion ke, si nou get bann kondision atmosferik, donk sistem la, li pe evolie dan enn lanvironnman ki ase favorab pou so devlopman. Donk, li for probab ke diran le prosenn 24 a 48 er, li intensifie davantaz, li pas o stad siperyer, setadir depresion tropikal e par laswit tanpet tropikal modere, e kot nou pou bizin nom le sistem. E etan done ke sa sistem la, li pe bouz dan trazektwar de lwes, sid-wes, donk, li for probab ki li rapros de bann zil Maskaregn dan le zour ki pe vini. La, bann indikasion ki nou ena dapre bann model de previzion nimerik, donk, li pe paret ke sa sistem la, li pou rapros o nord-es de Rodrig diran le wikenn ki pe vini. E evantielman, ver mi semenn prosenn, li kapav dan le paraz de Moris. Stasion meteo Vacoas pe swiv lasitiasion de pre ek li pou met azour so bann previzion selon levolision pertirbasion tropikal. Egalman dan laktialite, Harish Chandonsingh, zournalis, observater politik, komantater ek oter, pe reklam bann domaz 5 milion roupi konzwintman a SP Jagai, Special Striking Team, lapolis, Leta ek osi depi ansien komiser lapolis. Harish Chandonsingh finn retenir servis Met Bibakar Rampertab, avoue, ek Met Antoine Domingue, Senior Counsel avoka. Bann rezon ki finn avanse dan sa miz an demer la ki finn servi zedi dernie a sa trwa parti la, ena so arestasion ki konsidere kouma arbitrer ek ilegal le 9 me dernie, swivan enn post lor so paz Facebook e osi so interogatwar dan kazern santral. Sa finn antrenn so konparision devan tribinal distrik Curepipe sou enn sarz provizwar infraksion a ICT Act, enn sarz provizwar ki finn mete san okenn soupson rezonab selon sa miz an demer la. Li finn osi sit perkizision ki finn fer dan so lakaz le landime, akot sa finn koz enn viv inkietid alor ki pa finn ena nanye ki inkriminan ki finn trouve. Li explike ki so avoka ti prezant enn mosion pou ki sa sarz provizwar la reye ek sa kes la fini pas lakour an plizier lokazion. Le 9 oktob 2023, DPP finn inform lakour ki li pa pou rekomann okenn swit zidisier an rezon ki pena okenn prev ki kapav amenn a enn kondanasion. Ainsi, DPP pa finn objekte a mosion ki finn depoze par avoka Harish Chandonsingh ek lakour finn rey sa sarz provizwar la. Harish Chandonsingh finn met an avan stres, stigmatizasion, imiliasion, intrizion delibere dan so lavi prive ki li finn sibir ek osi antrav a so bann drwa konstitisionel, akot sa konstitie enn fot lour ek enn abi grosie dotorite de lapar bann polisie ki finn azir an movez fwa, seki zistifie peyman de bann domaz 5 milion roupi. Sa eleksion ki finn pase la finn marke par bann lanbians atraver pei, me finn ena osi instalasion de bann bandrol ek oriflam. A de zour apre bann eleksion, enn gran netwayaz finn koumanse lor sime pou enn retour a la normalite. Trwa zour apre ki enn gran evennman finn mark lepei, netwayaz de lanvironnman finn koumanse. Netwayaz finn koumanse avek lanlevman de bann bandrol e bann oriflam. Bann travayer de bann minisipalite e konsey de distrik, zot finn osi ede par bann sitwayin. Koumanse 7 er gramatin, nou pe tir oriflam partou, tou bann bypass, tou bann ronpwin, tir tou bann oriflam. Enn gran evennman traverse, me evennman termine, nou kontan, koumadir, nou lanvironnman retourn a la normal, retourn prop. Mo bien kontan kan mo trouv zot pe koumans pran nou lanvironnman prop, zot pe koumans tir dezord, pe met prop. Enn an nou pa pou kapav kit nanye koumsa, nou bizin tire. Bizin gard prop, nou bizin gard prop nou landrwa. Mo kontan mo lakour prop avek nou landrwa res prop. Konsey de distrik finn prosed avek gran netwayaz dan larezion. Lobzektif finn fini fixe ziska sa vandredi la. Apre sak eleksion, nou fer bann netwayaz antie nou bann vilaz de, pa zis kot nou, me antie Lil Moris. Nou pe tir enn tipe tou bann oriflam, tou bann poster e tou bann banner, tou sa ki ena. Disi vandredi, kouma nou pou fini fer tou netwayaz partou, kamion pou pase pou kolekte partou. Tou nou bann oriflam, tou bann plastik ki nou kolekte dan tou bann vilaz, nou pou amenn li o District Council de Moka. Apar bann netwayaz obligatwar ki tom sou responsabilite bann meri e bann diferan konsey de distrik, bann abitan osi finn apele a gard zot lanvironnman prop ki finn pri daso diran sa kanpagn elektoral la. Bann preparatif dan kad fet Ganga Snan ki pou selebre sa vandredi 15 novam la finn deza koumanse. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation finn vinn delavan avek enn lalis de bann konsign pou asire ki sa fet la deroul dan bann meyer kondision. Bann reprezantan MSDTF finn zwenn lapres azordi tanto. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Un max de fun chez KFC. À l'achat d'un Chicky Fun Meal, un ticket de bowling enfant vous est offert au Gravity Max de Tribeca Mall. Finger licking good, KFC. Nouvel deor dan Lamerik, prezidan eli Donald Trump finn anons yer nominasion Elon Musk dan enn post ki viz a kree enn gouvernman plis efikas. Post la apel Department of Government Efficiency. Vivek Ramaswamy, ki ti enn ex-kandida repiblikin, pou kodiriz avek Elon Musk sa nouvo departman la. Sa nouvo departman la, dayer, pou kolabor avek la Maison Blanche pou amenn bann reform striktirel ek adopte enn lapros antrepreneryal. Anou fer enn pwin lor nouvel letan aprezan pou Moris. Enn divan lezer a modere ek relativman so pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, pou ena inpe lapli aswar dan lest, dan lesid ek lor bann oter. Demin matin, letan pou korek, me demin tanto pou ena bann devlopman niaze dan lwest ek lor plato santral avek bann lapli lokalize. Tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn par anviron 2 degre ek sa pou varye ant 26 ek 28 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest, 10 a 20 kilomet par er. Lamer pou move andeor resif, pou kapav gagn bann laoul 2 met 50 depi sidwest Bann sorti an ot mer, zot dekonseye pou demin tanto. Mare ot pou a 23h34 ek demin a 11h25. Mare bas pou demin a 5h34. Soley pou leve demin a 5h22. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. A swiv zournal televize 7h30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaine MBC.